Эргийиэхтээхтэр. Яра команда бэрилиннэ. Все три участника одновременно начинают в течение 2 минут. Темпалара Якутская вертушка. Кто сколько успеет за 2 минуты крутиться, вот это будет считать, и все это умножается и выводится командный итог. Күүстээх сылайыы барытын бары бэккэ билэбит. Уонна уолаттар эргийбиттэрэ оруобуна 30 секунда буолла. Усть-Алданский улус. По жеребьевке начинает первыми. Дара 4 секунда буолла. Бэйэтин командатыгар да 45 секунд прошло. Я Карамзин олоҕо курдук кынньамаккара биир кэм баран иһэр. Ровно биир мүнүүтэ эргийдилэр. Онно биир Минута прошла, еще осталось Эрэ онно билигин Сахабыт сирин рекордунан Вячеслав Дьяконов эргийэн турардаах 76 эргиирэ олохтообута. 2 тыһыынча 20 Рекорд в этом виде спорта принадлежит Вячеславу Дьяконову. Он за 2 минуты сделал 76 поворотов. Киниэхэ олох күүскэ чугаһаппыт киһи пока суох Артем Дьяконов баарда. Аҕалах кини бастык көрдөрүүтэ 72 буола сылдьыбыта. Дьэ бу бүтэһик секундаларга түөт эргийбиэхэ Америкаттан баара 20 20 секунд остается. Эрэ уонна кэмэттообут эниэххэ наада. 10 секунда хаалла. 10 секунд остается, последние 10 секунд. Все, время истекло, сейчас посчитают судьи. Так, команда Амгинского Улуса, Дмитрий Шестаков. Слева на ваших экранах, посередине в красных шортах Тимофей Большаков и Леонид Филиппов. В дальнем плане пока Тимофей Большаков крутится быстрее, но выводится командный итог. Ол кэнниттэн 20 аллаахха тыгынан үтүн кыайан баран эр тохтобул кэнниттэн былырыын Бүлүү Боотурун түһүлгэтигэр аан маҥнайгы утарга бүппүт Леонид Филипповы онон кэлэр сылга Манчаары ньугура онно Манчаары ньугугар сахам ноҕуориятыгар 70 киилэҕэ уонна 70 киилэттэн үөһэ икки ыйааһын баар буолар. Арааһа Леонид Филиппов 70 киилэҕэ дылы эмиэ бэлэмин аҕалаабыт баһылаах Леонид 21 сыллаахха Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт Манчаары ньугуры 70 киилэҕэ дылы муҥутуур кыайыылааҕа. 1 мүнүүтэ буолла, уолаттар киирбиттэрэ Минута прошла. Аттыгар эргийэ турар Тимофей Большаков кытта бэс көрүҥ кэнниттэн 2 14 очукуолаах кэлбиттэрэ. Алҕаһаатык төрт көрүҥ кэнниттэн уонна бэһис түмүктүүр көрүҥҥэ сүүрүүтэ. Онно дьэһэрэби урку уолаттары сүүрүүгэ биир забегка түбэһиннэртээбитэ. Уонна хайдах курдук фиништаабыттарын көрбүт буолуохтаахпыт. Финиш буолара 50 метр хаалбытын кэнниттэн дьэ Тимофей Большаков уйуттубакка охтон түһэн Леонид Филиппов бастакы киирэннэ Манчаары ньугурун муҥутуур кыайыылааҕын аатын ылан турардаах. Ол онно кинилэртэн сэмэтээн хаһаайынан Николай Обоев Ньурба ыччата тахсан тахсыбыта. 10 секунда хаалла. 10 секунд. Последние 10 секунд осталось. Күүскэ күүрбүт. Ох барынан барынан киирэр. Эрэйэллэр. О! Гребе. Уус Алданнарыгар ситтилэр дуу, хоох дуу диэххэ диэн истиэхпит. Бу уопсай команда түмүккэ тимэ олох улахан суолталаах буолар. Время пошло. Ол эрэн дьэ Владлен Сергей ыарахан оҕустугар диэрэбит. Улаханнык саханны буориятынан быһылаах кини ыраас саха буолар бэйэтэ. Намской команде Владислав Попов на дальнем плане Бэлэмнэниэхтэрэ Таатта крутится быстрее всех. Николай Матананов, Алексей Ефимов, Архан Максимов. Здесь не только за себя, но и за команду надо работать, поэтому любая оплошность. выйдет боком, поэтому спортсмену старается не только за себя, но и за команду. У каждого спортсмена есть любимые виды и виды, которые даются тяжелее. Вторая минута пошла. Ол икки хамаанда бааллар буоллар уонна дьэ уон хамаанда баар диэн эбит буоллар манна туох баар хамаанда сирин күүстээх баар буолуо Бэлэмнээх хамаандалар киирэннэр толору аҕыс хамаанда кыттыыны ыла сылдьар, хаалланна дьоһуннутуллар. Сахалыы многоборьеҕа федерация кубога. Ой, чуть-чуть. Чуу тохтосоон баран. 20 секунд остается. Ньурба уонна Үөһээ Бүлүү алҕаһаабат буоллахпына хамаанда түбүккэ аҕас иһигэр киирэн баран аккаастаммыт улуустар буолаллар. Онон дьэ бу туспа буоллахпа Бүлүү кинилэр аттыларыгар киирэн биэрбит буолуохтаах. Кыайыылаахтара билиҥҥи туругунан саамай элбэх. Оппа, время диэн буолла. Она киһи Команда Тачинского Луса. В переднем плане Николай Матананов, неоднократный призер игр Дыгына, лидер команды Тачинского Луса. На дальнем плане Алексей Ефимов. Николай Матананов Онно дьэ Коля Матананов бастаан кыайар Манчаарытыгар 17 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ тутума киирии 5 мүнүүтэҕэ тиийэллэр этэ. Эккийбиттэрэ уонна сүүрүүлэрэ 1 килэмиэтир этэ. Онно дьэ өһөс сордоос 1 килэмиэтиргэ сүүрүү 5 мүнүүтэҕэ тутума киирии быстатыы уонна ыараханы көтөҕүү баар этэ. Арыы даҕаны ыарахан диэххэ, онтон дьэ бу ааспыт Манчаарыттан саҕалаан барда. Официально бүгүн түһүлгэтигэр хайдах буоларынан. Уонна биһиэхэ уолаттар эрдийбиттэрэ давно биир Николай Матананов идет без отдыха. Темп хороший. Таатта улуус күндү бүтүүтэ буолар. Муоматтан төрүттээх уол бу уола бэйэтэ тыгын ойуутугар кыл мүччү киирбэккэ сылдьыбыта хаһыс таһыллар барда. Икки үс киһинэн сыллаан киирбэт. 40. Онон быйыл 16 киһи буолуутугар араахайа этэҥҥэ эрэ буоллар бу Алексей Ефимовы Трибунаттан хаҥас өттүгэр эргиэһэттэр уолу аны айан үс хатыҥҥа көрүөхпүт бигэ эрэнэбит. Онно дьэ Аркад Максимов эмиэ ааспыт нэдиэлэҕэ ыытыллыбыт баһаарынайдар спартакиадаларыгар бэйэтин олоҕун көрдөрбүтэ. Хапсаҕайдаһан тустууга иккис бочуоттаах миэстэни ылан турардаах Давыд Кольцов 50 у Николая Матананова. Онно дьэ Команда Мегина Кангаласского Улуса. В переднем плане Давыд Колесов. Давид Попов аҕата Николай Попов мастардыгытыгар Сахаада спордун маастара буолар, бэтэрээннэргэ республика чемпиона уонна ити уолун кэлэр видеоҕа сатана турар, кини күрэхтэһиилэригэр наар батыһа сылдьар уолун онон да сэрэйдэххэ Николай Попов уолун дьэ сахам многоборьетыгар сыһыарбыт буолуохтаах. Нара Арсен Федоров эргийэр киэн потолок Арсен Федоров посередине крутится быстрее. Тиийбит оһох барар. Туганниттан хапсаҕай. Онтон мастатыыта уонна сүүрүү. Арсен Федоров бэйэтин уһугуннарар уонна хаҥалас ыччаттара эргийбиттэрэ номнуо биир мүнүүтэ буола оҕуста. Минута прошла. Давид Попов эмиэ олох эрэллээхтик иһэр. Улаханнык күүппүтэ көстүбэт. Давид Попов, Давид Колесов диэн бу тутум эргиир хаамай бэйэтэ ыарырҕатар көрүҥэ буолар төрүкү. Төрдүн сүгүннэ хаалла иһиллэр. Ньоҕойдоһуу, манна уже ньоҕойдоһуу буолар. Кыра хаалан истэҕинэ күүрүү, сылайыы эбиллиитэ. Ону дьэ алдьатан уолаттар Тут надо еще удержаться на ногах, чтобы не коснуться ни плечом, ни головой, ни затылком. Любое касание уже заканчивает. Поспеши, не спеша называется. Тут надо очень аккуратно было. Время. Команда Чурапчинского улуса. Павел Друзьянов в переднем плане, посередине Борис Троев и Егор Лукин. В заднем плане Егор Лукин, Андрей Пугачев элбэх киһи соһуппут буолуохтаах. Онно кинигэ мас тардыы көрүҥэр бастаан турардаах Егор Лукин. Онно дьэ пока что бэйэтин хамаандатыгар Егор Лукин Павел Друзьянов, Егор Лукин пока крутится почти одинаково, равномерно. 30 секунд прошло. Чурапчыларга дьэ Денис Завловскай кэлэн ыалдьаһыттар эбит. Петр Старостинтан хаҕалаан элбэх бүгүн айдыытын кыттыылааҕар кыайыылааҕын бэлэмнээбиттэрэ буолар. Кэнниттэн бүппүтэ онно арааһа төттөрү үлэтин хаҕалаабыт баҕалаах Денис Васильевич Павловскай. Онно биир мүнүүтэ буолла, уолаттар эргийбиттэрэ. Минута прошла. Манна 30 дьоллоох обязательно тиһэҕэр тиэрдиэххэ наада. у Павла Друзьянова идет хорошим темпом, без остановки. Многоопытный участник многих соревнований, в том числе... О, Борис Троев, к сожалению, закончил. Уонна сүүрбэ сэргиини көрдөрбүт Борис Строев. Дьэ манна хаамай баай опыттаахтара Байбал Друзьянов буолар. Бүгүн аныгы түөртүнчү кииристэ. Чурапчылыы сыллар улахан түһүлгэҕэ тоҕус томтор оонньууларын икки төгүллээх муҥутуур кыайыылаах буолар Байбал Друзьянов. 10 секунд осталось. 5 секунд хаалла. 50. Время. Бу дьэ муҥутуур чыпчаалы бастаан эргийэ сылдьыбытын хомойуох иһин билбэппин. Онон дьэ бүгүн билиэхпит. Дьэ уонна Антон Уваров темпата олус үчүгэй эбит. Арааһа Арсен Петровы эккирэтэрдии барда баҕалаах. Куһаҕана оһоҕото, онон үһүс секторга турар эдэр эрчимнээх Антон Ивановы көрөбүт. Күндү Карбаганова Тамарин этэн аһардыбытым курдук ыстаныыга саха спордун маастара Слева буолар. на ваших экранах Хайдах курдук олохтуурун бэйэҕэр посередине Дмитрий Петров техникалаах и Күндүл Дмитрий Карбаканов Петров в красном шортике. Бүлүү Антон Уваров крутится быстрее своих товарищей по команде. Ыараханы көтүрүүгэ зал иһигэр тааһы дьэннэр көҥүллэммэт. Онон манна куулу таһааччылар, онно дьэ Дмитрий Петров биир кэм дохсуҥҥа буолбут бүгүн оонньууларынан Көрдөхпүтүнэ Антон Уваров тэтимэ олус түргэн. отборочныйыгар сыспаппылахпа километр аҥаара илдьибитэ, онно 500 метрин илдьэн турардаах Антон Дмитрий Уваров Петров отдыхает. куулга И за это время, 400 время идет тоже. илдьэн турар. Слишком быстро идти тоже не очень. 400-тэн таххана Надо брать такой темп, который можно за 2 минуты без остановки. Хим биир сиппитэ. Акуакка дии дьулус аргыый аҕай туран кэлэ-кэлэ бара туран ол кини хаҥада хаамыт эбит 30 секунд осталось. Бүлүү хамаандата дьэ олох арыннаахтык эргийэн иһэллэр көрдөххө Антон Уваров темпотолох турген Инники күөҥҥэ таһаарыыга. Хаһытыы-хаһытыы баран эрэр. Тиһэҕэр дылы Дьэ 15 секунда хаалла. 15 секунд. Наада уолаттар. Онно хас биирдии эргиир быһаарыылаах буолуоҕа дьэ. Хапсаҕай эмиэ үчүгэй этэ. Дара бириэмэ уонна дьэ ким хайдах эргийбитин судьуйалар кэлэн Дьэ бу курдук хотон эргиирэ элбэх күүһү Команда Кобельского улуса в переднем плане Яков Дмитриев, посередине Артем Дьяконов и в заднем плане Алексей Варовский. Быстрее крутится Артем Дьяконов. Вот смотрите, посередине ноги расположены ближе к палке, и Артем Дьяконов очень быстро идет сейчас. Один из лидеров в этом виде спорта, якутской вертушки, Артем Дьяконов. Как я уже говорил ранее, рекорд якутской вертушки принадлежит Вячеславу Дьяконову, Намский улус. Он за 2 минуты крутился 76 раз. Для такого спортсмена, крупного спортсмена, это очень хороший показатель. Рекорд Республики Саха-Якутия. Да и можно сказать в мире, потому что в мире проводится только это. У нас в Якутии. Хапсаҕайга эмиэ фавориттар. Онон дьэ Кэбээйи хамаандата олох күүстээх састааптаахтар. 33 эргиирэ оҥордо. Алексей Варовский эмиэ түгэн анньыытыгар алҕаһабан буллахпа 6 Артем Дьяконов уонча идет секунда баарыгар охсон хаалбыта. хорошим темпом, немножко передышка, отдых. 71 эргиирэ диэн Онон да билигин эмиэ хайдах курдук уолаттар объем Алексей Варовский тоже это его любимый вид. көрөппүт. 30 секунд остается. Яков Дмитриев хадар көрүҥэ буолар кини бастыҥ көрдөрүүтэ бу диэн билбэт эбиппин даҕаны бэйэттэн таһаарар буолуохтаах төрдүн аҕыс төрдүн тоҕус эргири олохтообутун өйдүүбүн 10 секунда хаалла дээрэ доҕоттоор 10 секунда хаалла. бүтэһик 10 секунда 5 секунда Эрэ Яков О, я- Время закончилось. уолаттара хайдах эргийбиттэрин көрөппүт Түмүктэрин истиэхпит.